Umfana we-channel. Sibona ngizoyiposta le video. Phethe usiphala, umrapper lo bafethu. Umrapper osafufusa wabashayela i-punchline eyodwa. Yeah. Nangu Samke, vele Samke na. Samke. Ufuna ukuduma uzoduma. Angisho nginikele la lapha. Uzange unginike. Nangumrapper bafethu no Casper waqala kanje yabo. So Casper wakusasa. Kinga kanama punchline. Ha, thana ngikubona. Samkelo. Hello. Mina mfethu ngingakhohlwa indaba yomsubscribe la mina. Kancane, yabo spice lakho. Uzanele lo. 2000. Ahlupho uzama ini. Fuck. Ngamali? Malanga lo. Yazi uyazi. 2000, 1000 uthatha kuwe. Momondi yake. Yini lenziwa la? Bazama kusasa. Umuntu ehlupheka. Abehla ngayo sokathethela yashiba futhi ambabo 1. Kuba ne-tablet yasebenza. Oh, abantu engcono. Wandi. Foka mthini. Feature baba. Sure. How choose it? Someday. Sayakuzinhle manje okugcina. Ngizoduba. Ngizovela ku-TV. TV. Uzinhle lo. Hayibo. Direct. So ngokunika inamba yakho uma uyifuna. Wow. Hayi bandla.